yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de aerlawq. Nymrcif yawq le yaerdawq nar shardawq-eu aryamq-anr tiqkawv lof-aer parya mawrjir mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma aerlawq. Nymrpov nar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq khawfni ngaq naeq-aer yamawr jir nga aerlawq, aqyuif nyir deuq de. Nar teumirnae nymrcif nar yawjawr navluf aerlawq, hawjeq lawr. Tersar gaqlar mir-a maqgaq-aer tiqpov nar-awq de. Yawjawr navluf nar beu yaerdawq nar shardawq-eu aryamq beu laer ngaq ha gar mr cawqdeuq tiq ghaq sar tiq ghaq laer taeqpar taeqpar lar mae lawr aerlawq. Teumirnae nymrcif nar ngaq-anr tsaqlar ngaq aerlawq, ngaq nae yamawr jir nga. Teumirnae yawjawr navluf beu jawrnan ngeur nan-eu jeq lawr, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq-anr beu tiqjawr tiqpov nawr-aq yamawr mae lawr aerlawq. Aerkhawfni nymrcif nar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawrjir mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar รายการ hmq-anr-eu jeq lawr, lar-anr dzeur deuq nya-awq ni tif laer khawf toeqnaq laf yawf aerlawq. Hawr nae maqngeur nar khawfni nuima bar maqngeur nar-awq ni jawrshar dov mir-a de laer khawfni bofnaeq laf-awq de aerlawq. Bofnya deuq nar maqngeur nar-awq ni tiqjeq maqbof nya nya nyir saqlaq ma nar-awq ni lafma-awq di naeq laf aerlawq. Teumirnae aerlawq, yawjawr navluf guiqlanq shar caw naeq laf, aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma aerlawq. Ghawqmya pov yaerdawq khawf yur nae รายการ kharjanr ngae maeq-aer aerlawq, yawbui aqgeu mqbui ngae maeq-aer yawjawr navluf aqyuif nyir deuq aerlawq, oekeuv naeqlaf-awr nae khawf ngeur, hawr nae awrjeq รายการ kharjanr ngae cantae saer haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma aerlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ရှေးဥစ္စာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီညတော့ ကျမရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် မဟုတ်ပါဘူး။ အင်္ဂါနေ့ ဒီအင်္ဂါနေ့ညကျတော့ ကျမတို့ဒီ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူတဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုပေါ့နော်။ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ဒီဟာကျတော့ ဒီကျမတို့ ဒီ အခါ outreach မှာ အလုပ်တူတူလုပ်တဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေပေါ့နော်။ ကျမ အလုပ်တူတူလုပ်တဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေ အလှည့်ကျ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေမျှတဲ့ အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအင်္ဂါညပေါ့နော်။ ဒီတစ်ယောက်ဒါပြီး ဒီတစ်ယောက်ဒါ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမ ဒီညက ကျမ အလှည့်ကျတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီညတော့ ကျမတို့ ပြန်ပြီးတော့မှ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီည ဒီဗမာပြည်ကနေပဲ ကြည့်တဲ့သူသော်လည်းကောင်း ဒီ ရခိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ် ချင်းရိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ် ချင်းမိုင်ပဲ ဘယ်နေရာကနေပြီးတော့မှ ကြည့်နေတဲ့သူပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ဒီည ဒီ live အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ရတဲ့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကိုလည်း ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအစီအစဉ်မှာ ဝင်လာပြီဆိုရင်လည်း ကျမတို့ ဝင်လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို လက်မှတ်ထောင်ပြလည်းရတယ်။ ပြီးတော့ ဘာမှမရေးတတ်ဘူးဆိုရင်လည်း တစ်လို့ ရေးပေးလည်းရပါတယ်။ ပြီးတော့ ရေးတတ်တယ်လို့ဆိုရင်တော့ မင်္ဂလာပါ နေကောင်းပါနဲ့ ဘာညာပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အသံကြားရတာ မကြားဘူးလားဆိုတာလည်း ပြန်ပြီးတော့မှ ရေးပေးစေချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဆုတောင်းချက်လေးများရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ဆုတောင်းချက်ရေးပေးလို့ရပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်ပြီးသွားတာနဲ့ ကျမတို့ သူတို့က ဆုတောင်းတဲ့အချိန်လည်း ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq nymrcif nar beu heu รายการ heu gar arlawq guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq khawfni bof le nya mae de arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf-eu arsaq saq ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw jeq khawf jav ma laer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar beu aqduimaf ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer haeq laer jav mae arlawq. Aqma yawbui gharduq kurcawq ma de arlawq. Aqma yawbui nar aqkar jawr-anr jav mirnae lawr arlawq, aqyuif nyir deuq de. Aqkar jawr-anr jav mirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer aqma yawbui heu lawr kurcawq heu video heu hawlar-awr nae dawqcar tiqbymr khawfni tiqkawv lof-aer narhaq lar ma, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae haeq gar aqma yawbui aqduimaf tiqkawv lof haw-ir ma arlawq. Uqma, ngaq-euq tsawrmyanr nar Burpoq Byanlaeq laer ma. Iqnan ngar yaerdawq khanqnymr-euq dovdar nae aqma-euq yawbui garkawv-anr tafler-awr nae tsafgaq dzawrgaq lar-euq ma arlawq. Heumyav khof aqma-euq yawbui maqya janr-aq arlawq, aqjeq mirnae aernar nargawr jav-eu mirnae, aerkhawfni jan ma arlawq. Irkanr pawjawr aqma deuq khawfni noeqkeuv lafkhoer noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq shar caw luf mae laer. Teumirnae heukhof aqma-euq yawbui janr ma laer bisiq bigaq lar-euq ma arlawq. Aqma-euq yawbui aqgeu ngae janr nga laer aernar, วันที่ 9 11 2007-anr janr ma arlawq. Aqnymr keuvlar-eu heu lafkhoer arlawq. Teumirnae ค่าลงทะเบียน nar tiq ghaq 300 arlawq. Hawr-eu aqma-euq yawbui-euq lafkhoer uqdzan taqtaq-euq nar khawfni, zaqmiq-eu guiqlanq shardawq laer uqdzan taqtaq-euq mae arlawr. Heu Jarlif aqgar nae haerlaf-euq nga aernar, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18-anr nae yurlaf-euq mae arlawr. Teumirnae heu garkawv-anr tafler nae khawf kurcawq mawf mya arlawr. Irkanr paw jawr aqma deuq-anr yawbui heu maqkeuv lar-eu lafkhoer arlawr, aqma yawbui-eu gharduq guiqlanq tiqkawv lof-aer shar caw ma laer, uqcif tawqpaw naqliq 6800 peu-anr aqduimaf aqjeq mr aqjeq janrluf lawr khawf, aqgar jawrluf lawr khawf ni aqdui heu aryamq lafkhoer tiqhaeq zmq-awr nae aqma-eu yawbui-eu gharduq guiqlanq shar caw ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Nar taef maqngeur-eu dzeurlar ngae lof-aer arlawr, yawqjawr yawq aqdui nae janr-eu lof-aer aqma deuq yawmyaq mirnae yawduq yawqyar khawf maqlof le ya. Teumirnae yawqha-euq arbui, yawqha-euq yawduq yawqyar khawf yurlef nya deuq yurlef-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Hawr-eu dzeurlar ngae aqdui khawf heulof-aer janr haw-euq ma. Wartir ghoeq ngae nan arlawr, yaerdawq khanqnymr paw dzaq-eu khawqbyawr maqlaeq mqtaq arlawr. Teumirnae wartir ghoeq ngae nan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaqtaf le-eu gharduq irkanr paw nae khawqcu cu-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf le ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Wartir ghoeq nan-anr byawr de arlawr. Heugar nae nar yawqbyawr navluf heugar dzaq nya mae arlawr. Khoernar arlawr, gar-anr aqma-euq yawbui-anr tafler-awr nae bif-awr damq mawf-eu deuq arlawr, bif-awr damq nya-eu deuq keuvni nuima keuv lof-aer arlawr, bif mawf mya damq mawf mya nar pyur garkawv-anr tafler nae maqaer, dzaqdzaq dawrdawr tanqkhof manrdae arlawr, hawqpaf hawqnyoer aqgeu jeq caer pyur yawqha jav-eu jeq bif-awr damq ma laer nar khawfni, ngar jawrgar ngaeqlef nya taef-a arlawr. Gar-anr beuvto heugar bifnaeq-eu gar-anr tolef nya mae arlawr. Teumirnae janma arlawr, aqgar yamawr-eu yagaq-eu yawqghaq navluf aqma deuq arlawr, yagaq-eu lof-aer nyiq siq siq-anr aqma-euq yawbui-anr tiqkawv lof-aer oedzoer-awr nae tiqkawv lof-aer aqma-euq yawbui-anr yawbui yawbui taf ma laer jan ma. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer bosav guiqlanq huiqma. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf nyiq ghaq, nawr nawq-eu gaqjeq laer dawqshar teu bymr lar ma. Nawr-eu gaqjeq-awq ngaq tiqpov hawr-eu, nawr-eu nuima shaqjeq ngae, nawr nae ngaq-euq mawqdo nae jar hawr-eu, ngaq mawqdo arpoeq maqbaw lawq nya. Nawr-eu gaqjeq-awq ngaq tiqpov hawr-eu, nawr-eu nuima shaqjeq ngae, nawr nae ngaq-euq mawqdo nae jar hawr-eu, ngaq mawqdo arpoeq maqbaw lawq nya. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr ngar jaceuq mawr nya. Ngaq nae jaceuq-eu yawqnan navluf Miqyaer-or, nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr ngar jaceuq mawr nya. Ngaq nae jaceuq yawqnan navluf Miqyaer-or, nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Arlawq, aqyuif nyir yawqha nar arlawq, uqshoe hawdzeur-euq lof-aer aqma yawbui arlawq. Aqma yawbui hawr nae dawqtsar-eu bymr arlawq. Haeqlaer haeqlaer parkur cawq mawf mya arlawq, aqma yawbui gar aqma deuq arlawq. Danrtav jawr-eu deuq khawf meuq-a, meuq-eu oekar nae gar mr-eu deuq khawf meuq-a. Heujeq lawr aqma yawbui heu nar 2 nan taf 2 mir taf 3 nan nga arlawq. 2 mir taf 3 nan heu aryamq bif-awr nae jawrle-awq laer kurcawq mawf mir-a de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya pov arlawq aqdui ha gar mr ngae maqaer aryamq heu maqdov lar-eu mirnae arlawq. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Miqyaer dawqkawq narhaq mawf khawfni, aqdui ha jir aryamq maqbif nar-aq, aryamq maqdov lar-aq arlawq. Ghawqmya pov gar suqsaq mirnae khawfni aryamq maqbif nae khawf javlar, maqbif nyani khawf javlar mir-a lawr arlawq. Aerkhawfni, aqma yawbui heu nar tiqkhof tiqpov jav taef arlawq. Tiqkhof tiqpov jav heu 2 nan, 2 mir 3 nan heu aryamq bif-awr nae, aqma deuq arlawq kurcawq mawf mir-a, yaerdawq kawq oe-awr nae jawrle-awq laer khawfni kurcawq mawf mir-a arlawq. Nar mirnae nawr oe noeqcaev nae oe lof-aer oe hawr of-ir maqdurni, yawf ngae-aer khawf maqpyeuf-a laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Yawfjir lafkhoer aqgeu dzerdzaq-anr maqkaq, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav ya arlawq. Teumirnae yawqha aqgeu dzerdzaq-anr ghaq baq noeq maqngeur nar Miqyaer heumyav aryamq bif gar nae Miqyaer-euq aryamq, Miqyaer nae aryamq yuf aryamq maqbif nya or laer noeq nar ghawqni haeq aqma yawbui gar aryamq bif nae oe-awq laer kurcawq mawf mir-a de arlawq. Nar uqshoe saqlaq ma burkhof nae aer-eu lof-aer lawq. Aqma yawbui gar bif-eu daq-eu mawf-eu deuq jawr nar khawfni hageuf ma arlawq. Ghawqmya pov, ghawqmyani daq nae taer bif daq laer jir kur maqngeur ya arlawq. Yawqha har ghaq ler-eu pyurshuir khawf meuq-a, mrmyawq khawf meuq-a, uqshoe saqlaq ma burkhof aer lof-aer arlawq. Tanqkhof mardae saqpir arlawq, yawqha har ghae nya-euq lof-aer khawfni bif-awr damq nya mae laer haeq lof-aer kurcawq mawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, nymr nar beu aqgeu jeq khawfni arpoeq khawfni davler luf mae lawq arlawq. Aerkhawfni aqdui ha arpoeq davler-eu lof-aer Miqyaer guiqlanq khawfni keuv mae arlawq, Miqyaer guiqlanq khawfni jav mae. Teumirnae bif daq-eu paw khawfni hageuf ma laer-eu heulof-aer kurcawq ma de arlawq. Nar uqshoe beuto arlawq, saqlaq ma burkhof beuto arlawq, gar anr mae lawr arlawq, uqshoe aqyawf ngaeq gar, heugar ghawqto nae khawfni saqlaq ma-anr ngar heu daq naeq mawf mir-a de, bifnaeq mawf mir-a de laer aerkhawfni aerle nya mae arlawq, laer khawfni aerle-awr nae ngaeqle nya mae de arlawq. Teumirnae aqma yawbui heu hmq-anr oe-awq laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr kurcawq ma arlawq. Nar, uqshoe dawqcar arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq ghawqmya pov arlawq, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-anr gaq nar beu aryamq bif-eu, aqyawf naeq-aer jacawq mawf-eu, aqyawf naeq-aer mawrmawf-eu teu aryamq bif-eu teu yawqcawv cawv-aer maqghae mir-a lawq arlawq. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef ngae tsawrhaq yawkaq khawfni sharnoeq nar yawqha gaq-eu ghaq nar beu armyav khawfni maqdanr khawfni lavdan lavdan-aer aryamq bif mir-a lawq arlawq. Teumirnae Miqyaer ngar dzaeq arlawq, aqdui ha teunav maqtser aryamq bifnaeq nmr khawf, bif nya nmr khawf yawmuiq mae arlawq. Miqyaer nae cawqcawq taf-awr aqmyanluf aqdui ha nae aqmyanluf jawr nae sheuqhae naeqlaf-awr cawba naeqlaf-aq Miqyaer mae arlawq. Teumirnae Miqyaer gaq jeq naeq-aer tiqjeq maqgheu ghawqlar nya lof-aer, heugar yawbui hmq-anr khawfni oe-awr nae Miqyaer gaq jeq yawshuif shuif laer arlawq, hawr nae Miqyaer nae panmaeq naeqlaf yawshuif shuif laer bi ya mawf mir-a laer aqyuif aqnyir deuq khawf heulof-aer ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Teumirnae haeq nymrcif nar ghaq yurgeuf gha lef-anr ma. Aqdui-aq aqjeq garkawv nae dzawgeuf lar nga laer nar, nymrcif arlawq, nymrcif ngar ghaq bif laer laeqhmq laf garkawv nar arlawq, heujeq ma. Miqyaer nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar garkawv uqdzan nar heulof mae arlawq. Nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer arlawq, jaceuq deuvma 91 deuvyaq 1-anr nae 2 keuvni aertaq-euq arlawq, garkawv pyeuf-eu mae. Nar heugar arlawq, nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, aqgeu dzerdzaq-anr nuima bi sarlar nya la arlawq. Miqyaer aqgeu dzerdzaq-anr nuima bi sarlar nya la. Maqngeur nar yawqha aqgeu dzerdzaq-anr khanqlanr nmr-anr nae noeqshaq luf-eu artiv-anr jawrluf le arlawq. Teumirnae haeqgar arlawq ngar jaceuq deuvma 91 deuvyaq 1-anr nae 2-eu lafkhoer arlawq. Heu hmq nar, yaerbof deuv nar, dawqtawvluf nar jaceuq 91 taf 16 deuv-anr arlawq. Deuvyaq 16 deuv-anr, deuvyaq 16 deuv-anr gar nae deuvyaq 1 2 lafkhoer aqdui ha khoer lafkhoer nae ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Ghawqmya pov nuima maqsar maqsar ghaeluf-eu aryamq arlawq, nuima maqsar maqsar-aer jawrluf-eu aryamq, nuima maqsar maqsar-aer khanqlanr noeqshaq lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq Miqyaer mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq haeq laer, haeq laer, haeq laer ghaq bifmawf nya. Ngar teulof-aer nuima sarsar yawqjawr navluf nuima sarsar-aer jawr ma laf laer nar khawfni, ngar khawfni nuima maqsar maqsar jawr-eu aryamq tanqpuq-awr nae, Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of-eu jeq nae, nuima Miqyaer nae nuima bi lavsar nae heutiv larkeuv jeq pyeuf ma arlawq. Ghawqmya pov sharnoeq lef nar, ghawqshar sar-aer ghae lar-eu aryamq khawf jav mya laf laer nar jav mya arlawq. Bingaeq doer bi aer doer, bingaeq haw nar beu, bingaeq deuq haw maqlaf nar khawf jav mae lawq. Nar, yawqha nae yawqha ghoer cawq arlawq, yawqha yawduima ghoe-eu cawqdeuq nae khawf nuima bi lar nar haw maqlaf nar khawf, nuima bi lar lar haw ma arlawq. Nuima bi lar nar haw ma. Nar-eu yawjir lafkhoer lawr nae nar, yawjir lafkhoer khawfni jav mae lawq. Heujeq ngar daefzir lawr. Iqnan heutiv larkeuv heu-aq, maqyaef maryaef larkeuv nmr maqngeur ya arlawq. Hawkhof lef ngae, dzeurlaf ngae-anr hawkhof-aer ngae arlawq. Miqyaer nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer baqdanae, Miqyaer nae nuima lavsar naeqlaf-awr nae, garcaf-awr garkawv heugar nae dovlar nya khoer-aq, shaqyan lafkhoer nae dovlar nya khoer-aq, Miqyaer baqdanae taefmae lawq. Teumirnae haeq gar nymrcif hawnuf aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqgeu jirdzaq nae guirdeuv deuv nmr nmr maqsiq. Arlawq, aqgeu jirdzaq nae nuima maqsar maqsar jawrluf nmr maqsiq. Hawr nae maqngeur nar, aqgeu jirdzaq-anr khanqlanr-eu lafkhoer daefluf lawr maqsiq. Aerkhawfni haeq gar nymrcif heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer gar nae aqduimaf ghaq yurgeuf-awr nae, aqgeu janr nae nuima sarlar nya-eu, aqgeu janr nae Miqyaer nuima bi sarlar nya-eu arlawq. Heugar nae aqdui aqkawv lof ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae Jaceuq 91 deuv yaf 1, 2 lafkhoer ngar tiqpov gui mawf nya arlawq. Gordui dui-eu ghaq-eu, gordui dui-eu ghaq nae zaftaq-euq tsawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq, baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov yajawr taef-a. Ngar Yaghoe Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer ma. Aqyawf-aq ngaq-euq caevzaq duq, ngaq-euq lanrlof hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Arlawq, Miqyaer-aq, gardzaq garkawv kharjav lar ngae, nawq ngaq caevzaq duq logur pyeuf-awr nae, yawqjawr navluf maeqshi paw yawf-awr nae guirdeuv naeq nmr ghaq pyeuf uqtaf, nuisar gardzaq garkawv lafkhoer nae nuisar biza-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq gar, aqdui ha ardanqbae dawq nar haeq laer aernaeq mawf mya lawq. Ardanqbae dawq nar, khaqdzer ma aqdanr uqmov khaqdzerzaq yawnya ni haerter-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer haerter-euq mae. Miqyaer nuigaq-anr maqghoe ni, Miqyaer nuigaq-anr maqghoe ni, Miqyaer tiqghaq, Miqyaer nuighaq-anr maqghoe ni, Miqyaer tiqghaq taef-aer sheuqdov-euq mae. Arlawq, heu nar, dawqmaeq sanqbof lafkhoer anr arlawq. Haeqgar khaqdzer-eu garkawv nae arciv sharnoeq lar ma. Aqdui ha arlawq, khaqdzer-eu garkawv nae, khaqdzer heu nga laer ngeur nar-awr, aqyawfmaf khaqdzer-euq character, aqyawf-euq saevdzeuf lawr. Khaqdzer-euq saevdzeuf, khaqdzer heu nar, yawjawf dzaq-eu hawr-eu yawjawf maqdzaq-eu laer jir baw, khaqdzer nav nar yawjawf dzaq nga arjeq lawr, yawbuf teudeuq dzaq nga. Aerkhawf ni khaqdzer heudeuq nar lawr, yawbuf maqdzaq nga. Nar, khaqdzer heu nga nar, aqyawfmaf banq banq heu, aqgar banq nga nar, oerpav, khargor maqgor oerpav khaqlo kur yawgor gar, yawgor gar le dav-awr nae banq banq nga. Ngar-anr khaqdzer-eu gar nae dzawgeuf-eu yawduima ghaq ya nya. Khaqdzer heu nar-awr banq banq ngae, pav yawgor khaqlo jaqlaer baw khawf ni maqcoq ir paq-aer lawr. Aermawf jeq banq khoer maqpyav ir ni, aqgar banq nga nar aqyawfmaf khaqlo par khaqlo logur gur ma laftav, khargor maqgor aqyawfmaf yawdav le-awr nae arlawq, Khaqjir aqma heu yaq baw-awr keuvlar nar aqyawfmaf khoer banqbanq nga lawq. Banqbanq ngae khaqjir aqpoer khawfni banqbanq khoer janr nga nar danqbae aqjeq janr nga nar aqyawfmaf khaqjir banqbanq ngae arlawq. Arjeq aqgan lof ghae yawcae teu lawq. Yawcae teu aqgan lof ghae teu jeq terdawv anr nga. Aqyawfmaf banqbanq ngae lawr. Aqgan tsof-eu lawr. Khoerjeq terdawv anr nga lawrlawr lawr garjir gartawq laer aqcuiv yawhuiq laer janr nae. Khoer aqgan lof ghae khoer dawv anr ghaq nar, aqyawfmaf arpaf lawr, arpaf nymr arjir banqbanq deuq nyarmawr arpaf teu maqtov laf tov laf khoer dawv anr nga. Darcae khoer maqbi cawv larni lawr. Ardanqbae-aq darcae khoer aqgan khoer lawr, lawrlawr janr taq-anr nae nar, arpaf khoer lawr tov anr tov anr aqcuiv yawtu tu laer janr nga. Aermawf jeq nar aqgan le anr ngae lawr. Aqgan khoer janr taq-awq nae aqgan maqbi cawv larni lawr. Nar khoer janrsaq jir nar, janrsaq jir nar, khaqdzer ma khoermawr arlawq. Khaqdzer ma khoermawr aqjeq janr nga nar aqyawf aqdanr khoer ya tov caev nga. Aqyawf aqdanr khoer tov caev tov caev heugar lawr, aqyawfmaf banqbanq gar khoergar dawv anr nga. Nar aqyawf aqdanr khoer lawr, aqyawf aqdanr khoer tov caev jir-awr nae khoergar dawv anr nae, nar aqyawf heugar smq lawr jav nga arlawq smq tiv smq tiv. Aqgan nae jeq ter lawrlawr aqgan nae jeq ter janr. Nar aqgan jir nar beu aqgan laftav heugar aqyawfmaf banqbanq-eu yarmof teu maq lawr. Gui yawgui deuq khoer dawv anr nae yawtu tu dawv anr nar, smr smq tiv smr nyiq ciq yaeq nar, jeq khaqdzer aqma aqyawf aqdanr khoer lawr, yawqhar yawqha ya tov caev nga. Tov caev nae gar aqyawf banqbanq gar gar dawv anr nar, khoer lavdan jir nar, khaqdzer dzer yaq teu baw nga lawr. Nar khaqdzer aqma heumawr arlawq, aqyawf aqdanr khoer tov caev mirnae, nyiq siq smr siq aer ghaq aryamq ya yuf nga. Aqdanr yawshuif tsovdov khof larni lawr. Arjeq khaqdzer ma heumawr aqdanr khoer tov caev jir mirnae, aqyawf tov caev jir nar beu, yaq baw nar beu, aqyawf heugar car ghoe aryamq yur nga lawr yawqyaq deuq nae. Khoerngae yaq-anr nar khaqdzer aqpoer nar-awr jar tov tov-aer bidzaq lar nga. Aqyawf gar nar, nar khaqdzer aqma mawr, aqyawf aqdanr khoer tov caev yawqhar yawqha ya tov caev-awr nae, arjeq aqyawf banq gar dawv anr nae nar khaqdzer yaq khoer lawr, aqyawf yaq baw-aq nar khaqdzer yaq khoer lawr heugar hawsav nae aqyawf nyiq siq smr siq aer ghaq aryamq yur nga. Khaqdzer aqma mawr aqyawf aqdanr yawshuif tsovdov le ni ghaq deuq nar, haeq heugar aqjeq aermawf nga laer nar-awr, aqdui ha daefzir dzeurlaf ngae-aq, dzeurlaf ngae-aq, iqbax lafkhoer daef-awr, daefle ngae iqbax lafkhoer daefle lawr khawfni arlawq, sar-anr jeq khoer paw ir-anr cawvlar paw ir-anr cawvlar laer lawq. Aerkhawfni, khaqdzer aqma heumawr lof-aer lawq, aqdui ha hawrjeq lawq, ngaeq-eu huiqlar nar ngaeq-aer lawq, narlar-eu jeq jav. Nar tiqpov nar aqdui ha-euq saevdzeuf heu maqmuiq jeq nar lawq, yawqhar yawqha, yawqha narlar-eu khawfni ya byaerdzae nga. Ya byaerdzae-awr nae, aqdanr yawshuif tsovdov lar gar yadawq aermawf jeq daefzir, yawqha daefpov daefpar nar beu yawshuif shuif laer lawq. Par le ganr nya paq. Nar heugar, khaqdzer aqma heumawr arlawq, aqma heumawr aqyawf nyiq siq smr siq aryamq yuf nar aqyawf aqdanr khoer tsovdov lar-awr nae yawshuif tsovdov lar nar, yawbae navmaqtser yawshuif shuif laer tsovdov lar-eu teu nar, ghaq yawshuif ya mirnae par yaw ganr le nya. Nar haeq heu ngae, arlawq, khaqdzer aqma heumawr nyiq siq smr siq aer ghaq aryamq yuf nar beu aqyawf yaq deuq khawfni arcuiv ghanrlar nga lawq lawq. Yaq-aer banq lar nar, aqjeq janr nga laer aernar, khaqdzer yaq teu bi yaw larni, arlawq, pyaeq nga. Ardanqbae nar aqyawfmaf arcuiv maqghanr lar khawfni aqyawfmaf arjeq banq lafkhoer gar bi ur nae, khaqdzer aqpoer mawr nar jar biflaf nar beu yaq deuq khawf jaq mirnae lawr. Nar yawsar nga lawq arlawq, yaq deuq gharduq-aq. Aerkhawfni aryamq tiq yamq keuvlar ngae arlawq, nyiq siq smr siq dzeur ir shaw nar, aqma mawr khawfni aqdanr khoer ghanrlar, yaq deuq khawfni arcuiv ghanrlar nar, aqjeq ya janr nga nar arlawq, khaqdzer aqma heumawr khaqdzer yaq heu yawnya ni aqyawf yaq deuq yawnya ni yamaeq naeq. Nar ardanqbae ngae-aq, ardanqbae ngae aqyawf-euq laftav, aqyawf yaq deuq arlawq aqyawf-euq laftav gar bi ciq-awr nae jawr nga yawf. Aqjox ya yawf-a laer lawr aqdanr laer janr taq nae aqyawf yaw nga. Nar, Yadeuq arlawq, yadeuq aqyawf laftav jir nae yawmae yadeuq ardeuv bae nar guv ngar lawq gaqkaq gar guf aqyawf aqma byaer cuf taq nae nar, nyiq nan smq nan ghaq laer tiqjawr laf laer aqyawf laftav gar biciq biciq yawq nga. Nar ardeuv bae ngae guv khawfni, aqyawf aqma ngae yaq tsaq nar irka mae laer aqyawf yadeuq nar, nar nyiq nan smq nan tiqjawr aqbyan nar, yadeuq arlawq aqyawf aqma-euq laftav jeq-anr nae yaw-eu gar yawkhav maqpar guv pyeuf-eu nga. Nar, maqpar guv pyeuf-aer nar, aqjeq janr nga laer aernar, aryamq tsaq-a nar beu banq lafkhoer of khof-ir bi naq laer janr nga lawq. Nar tiqjawr nyiq jawr-aer ghaq janr nar aqyawf aqma jeq janr nga nar, aqyawf laftav bi khaqdzer yaq khoer, yaq aqyawf yadeuq arlawq khaqdzer yaq khoerdeuq, aqyawf laftav bi ciq khoer yawbae-aq laer jeqjir can naeq. Aerkhawfni tiqjawr nyiq jawr janr-ir nar, aqyawf jeq janr nga nar, aqyawf mawr naeq-aer taf laer ghawrjeq lawq ghawrpyawr nae yaq khoerdeuq arlawq bi gaqka-a. Nar bi gaqka-aer nar, khaqdzer yaq lawq aqyawf ha yawqhar yawqha maqyaw haw-euq mirnae, gaqka-ir mir-a laer lawq, aqor teuv nga taq. Khaqdzer yaq khoerdeuq nar lawq, khaqdzer aqyawf yadeuq de, teuv nga. Nar teuv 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 gaqka-aer mae nar, aqor maqyaw, aqdanr juif khoer khawf maqsiq nya-eu mirnae lawq. Nar aqyawf aqma tiqpov gaqka-ir mae nar aqyawf aqma tiqpov yaw-aer nae aqyawf ha aqyawf ha-anr ciqdav, aqyawf laftav parbi ciqdav khof-aer nar yaw-aer laer nar, heulof par maeq nga nyiq pov tiqpov. Aryamq tsaq nar pyaeq ka ghae, nar aqyawf aqma nar maeq nga lawq laer yaw khoer, nar pyaeq ka ghae, aqyawf aqma maqyaw nya khoer ciqkhov-aer laer lawq, aqyawf yawka-aer ciqdav khof-aer laer janr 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 nar, nar khaqdzer yaq khoerdeuq, khaqdzer aqyawf yaq khoerdeuq arlawq, aqjeq ghae nga nar aqyawf aqma ngae nar pyaeq ka mae laer siqnya nar taf laer pyaeq ka nar aqlanr-aer danqbae nae juif nga. Nar juif nar awr, juif nar, guv ardzer guv janr mirnae juif juif nar, siqler nga. Haer aqdanr laer juif nar yaw nya nya or-e laer lawq. Nar aqyawf aqma heulof maeq nga. Khaqdzer aqma mawr de aqyawf yadeuq-anr maeq lawq. Ardanqbae ngae aqyawf khoertav bi ciq-awr nae yaw nga lawq. Nar tiqkhaeq keuvlar nar, pyaeq ka ghae, ciqkhof ghae, pyaeq ka ghae, ciqkhof ghae laer aqyawf nyiq pov tiqpov maeq. Nar smq pov tiqpov nar aqyawf aqma-anr aqjeq janrnaeq nga nar, khaqdzer aqma mawr maqyaw ni aqyawf aqma-anr, aqyawf aqma banq gar nae oerdov shaw nar aqyawf aqma taef-aer pyaeq ka ghae nae bi yaw nga. Ardanqbae aqyawf aqma taef-aer ir ngae khawfni guv nga. Aqjeq mirnae yaer dzanrlaf ngae aqyawf aqma nae tiqkawv lof ir mirnae lawq. Nar smq pov tiqpov kav nar aqyawf aqma mirnae aqyawf yadeuq taef-aer bi yaw nga. Bi yaw-awr nae, arciv yaw nar beu, teu nar maqir kaq nae arciv yaw nar beu of khof lar laer. Nar, aqyawfmaf gharduq-aq, arciv yaw nya lar sawq nar aqjeq janr nga laer nar-awr, banq khoer lawq. Aqyawfmaf-euq banq khoer, heugar nar, banq khoer-aq smq tiv janr taq mirnae, jaqlaer baw khawfni maqpyav ir, jaqlaer baw maqcoq ir. Banq khoer aqjeq mirnae khaqlo gur-eu, khaqlo gur-eu, arlawq khaqlo gur lafkhoer aqyawfmaf khoer banq banq taq mirnae khaqjeq nar de. Nar jaqlaer baw maqcoq-aer uqyaer yaerle-awq maqaf lar mirnae. Nar aqyawfmaf gharduq-aq, uqtsar tsof khawf meuq-a, uqyaer yaer khawf meuq aqgeu ya khawf, nar khaqdzer yaq khoerdeuq lawr. Aqyawfmaf jar pov ir-eu maeqnaeq nar-awq ni jar maqpov ir mawf nga. Aqyawf tiqyaer yaw nar of lar laer lawq haeq gar, banq khoergar lawr, yawlur mirnae uqyaer yaer yaq nar khawfni haeq gar of-a lar nar yawlur mirnae lawr, maqir mawf. Nar uqtsar tsov yaq khawf meuq-a, gui yaq khawf meuq-a lawq, yawqgar gar yaq khawf meuq-a, yawqgar gar yaq-anr jaqlaer baw baw maqir mawf. Nar khoermirnae aqjeq janr nga nar, khaqdzer aqpoer mawr aqjeq janr nga laer nar, aqyawfmaf banq banq taq khoer haeq gar tae ur mirnae lawr. Aqyawfmaf artiv maqgor lar nga, aqyawf yaqdeuq artiv bi gor larni gharduq aqjeq janr nga nar, danqbae nae banq banq taq aqdanr khoerdeuq lawr, yurdzae nga nar, tovdzae nga, aqdanr khoerdeuq lawr, tovdzae nar beu, aqdanr deuq tovdzae jir nar beu, arpaf aqyawfmaf nae banq banq yarmof teu maqdawr taq khoer mq jav mirnae maqgar siq. Nar khoergar oe nar or, aqdanr par nya teu nar maqpar lmr pyeuf-eu nga lawq. Nar yawghae khoerngae pov-aq maqpar lmr mirnae, yawghae irghae povjaq arciv povjaq-aer of khof lar nar, nar khoergar tae par of khof-ir nga. Nar aqjeq par janr nga nar, aqjeq aqpoer mawr arpaf khoerdeuq khawfni tovdzae jir nga. Nar saqsaq-aer ngae aqjeq nga nar, ardanq baebae aqgan nae aqyawfmaf lawrlawr janr taq khoer, of khof-ar nar ni maqpar sar nga nga pov-aq, aqgeu gar nawq taeq-awq aqgan cawvlar lawq, heupaw taeq-awq aqgan cawvlar, heupaw janr-awq aqgan cawvlar nae arsaq saq-aer ngae-a. Khaqdzer aqma mawr arlawq, aqyawf yaqdeuq-anr maeqnaeq ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae, khaqdzer zaq khoerdeuq khawfni yawganr nya lar-awr, yawqhar yawqha khawf povjaq nya lar-awr nae arlawq, aqgar banq lafkhoer maqpar jawr nga. Aermawf aqjeq nga nar, Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, Miqyaer dzeurlaf ngae aqjox daeflof khawfni arlawq, Yeqsur Kali nae tanqpuq-awr nae arlawq, Yeqsur Kali nae tanqpuq-awr nae yawqha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu shawr nar, ardanqbae ngae arlawq, ghaqkhaer Beqtuvluv khawf laer taq mae lawr. Yawzaq ngae aqcoer aqdawr nya mae jeq. Aerkhawfni huiqlar ngae keuvni aqcoer taef-aer dawrdawr jawr-eu nar maqngeur nga arlawq. Teumirnae artiv yagor lar nga. Iqnan aqdui ha daefzir jeq dzeurlaf ngae iqbax lafkhoer daef-awr nae arlawq, hawpaw paw-or, gardzaq garkawv jav. Aerkhawfni Yeqsur tanqpuq ngae tiqjawr gardzaq garkawv byov-ir-a laf nar maqngeur ya arlawq. Gardzaq garkawv ngaeq-aer par jav lof par dur-a siq. Aerkhawfni khoerpaw janr-euq cawvlar, khoerpaw ir-awq cawvlar laer ghawqmya jeq ya tanqpuq mya lawr. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae arlawq, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae ardanqbae ngae-aq yawsar lof ghawqdur mae arlawq. Hawjeq lawr, Miqyaer gaq mirnae aqjox khawfni aqgar-euq lmrtur aqgar-euq ir narhaq. Aerkhawfni artiv ngaeq-aer gawr-a nar ngaeq arlawq. Hawjeq maqgawr larni aqcoer taef-aer dawr mawf lawr, yawqha taef-aer bi ha-awr sar mawf, yawqha taef-aer bi cawba, yawqha taef-aer bi janrnaeq mawf. Aerlef nar, artiv yagor lar nga. Khaqdzer heu arlawq, aqyawf yaq-anr, yawqha yaq-anr maeq lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer lawr gaq-eu mirnae maeq nga. Teumirnae artiv yagor lar nga lawr. Iqnan aqda aqma pyeuf-eu deuq arlawq, yawqha yaq-anr bimuiq larni gharduq maeq mir-a lawr lawr. Khaqdzer aqma-eu heumawr lof-aer ghawqmya pov yawqha yaq gharduq arlawq, aqda aqma deuq-anr narlar khawf jav, ghawqmya pov yawqha yawqha yanyaef saef jeq khawf jav lawr, yawqha nuikhanr, yawqha geufmawf, yawqha pyeufmawf jeq lawr, yanyaef saef jeq ghawqmya javlar-eu lawr. Aerlef nar, yaqguq ghae ngae-aq, yawqha tiq ghaq taef-aer ngae teu nar maqsiq lar nya lawr. Aerkhawfni cawq bawlar, yawfjir bawlar, yaq jawrle ngae tiqjawr arlawq, maqdur nya. Yawqha aryaq khoer dawqtawvluf arlawq, myaqmyaq tiqpav dawqtawv laer maqngeur, myaqmyaq tiqpav yawqha yaq-anr arlawq, yawqha yaq-anr aryaq yabif yawqha-euq aryamq, yawqha aryaq laer yawqha maqdov lar-eu lof dur lawr. Nar, dzeurlaf ngae yawqha aqgeu ngae yar yufkhav-euq yawqha nav, aqgeu ngae yar tur-euq yawqha nav, nar, gar mr-eu ya mr arlawq, yawqha ir mawf nar cawq tur nae ir ghae laer yaqguq aryaq-anr nmr janrnya mir-a arlawq. Aerkhawfni cawq bawlar-awr nae, yawfjir bawlar-awr nae yaq jawrle shawr nar, yawqha yuf mawf lof khawf maqya yuf, yawqha khar tur mawf ghae maqya tur, ghawqmya pov maqyuf khavdaef lof khawf dur arlawq. Nar, yawqha yaq narlar gawrlar nar ngar jeq yaq nar gawr navmaqtser, aqda aqma deuq pyeuf-eu maqya yufkhav ni arlawq, khanqlanr-eu lafkhoer yawqha yaq-anr hawhaw-aer lawq, yajawr. Nar, yawqha tiqjeq maqjanr nya gar nae lawq, ngoer ngoer khawfni maqyuf khavdaef haer tiqjeq maqpar noeq mya lawq. Yawqha yaq taqler nar ghaq ma laer, jawrshar dovdov daef nar ghaq ma laer haer-anr noeq mirnae, yawqha maqya yufkhav daef-eu, yawqha-anr aqjox ghaelar-awq ni teunav nar maqpar noeqkeuv lawq. Aermawf jeq maqya yufkhav daef, yawqha deuqlar coeqlar teu teunav maqpar noeqkeuv mya. Yaq gharduq khanqlanr-eu mirnae, haer khoer mirnae arlawq. Nar, heulof-aer yawqha-euq aqda aqma pyeuf-eu deuq yawqha yaq khoer nav nav khanqlanr nar, Miqyaer ngaer dzaeq arlawq, arnavni khanqlanr paq nga aqyawf yaq deuq arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir haw nae arlawq. Teumirnae Miqyaer ngaer dzaeq nanr nae hawsav naeq mawf, maeqnaeq tsovnaeq mawf khawfni arlawq. Ghawqmya pov aqdui-aq yawqha nuikhanr, yawqha nuima, yawqha kharjanr mawf jeq taef janr mya lawr. Myaqmyaq tiqpav yawqha nuima, yawqha nuima taef geuf geuf lawr. Teumirnae haeq laer, Miqyaer nawq ngaq-anr gaq mirnae arlawq, aqgeu jirdzaq-anr khawfni Miqyaer nawq ngaq-anr cawba naeq nya-awr nae siqnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Nar teumirnae nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu la? Tiq arlawq, Miqyaer-aq aqdui-anr nuima bi sarlar-eu ghaq mae. Zaq-anr aqda ghawqshaq gaq-eu lof-aer Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Jaceuq-eu 103 lafkhoer aertaq lawq. Zaq-anr aqda ghawqshaq gaq-eu, aqda aqma deuq pyeuf-eu uqshoe aer lawr, yawqha yaq-anr ghawqshaq maqgaq-eu tiq ghaq maqjawr-a lawq. Ngar arjeq haeq pov heujaw, heujaw ngar lawr lawq, heujaw nga. ABS 36 dzeurlaf jawr nga lawr, nymr wanqcaf pyeuflar beu-awr. ABS 36 jav ngae ngar aer-anr-eu ma arlawq, arjeq ngaqbur garkawv nae tafler-awr nae, aqda aqma deuq yawqha yaq-anr gaq-eu garkawv nae lawr. Ngar haeq gar zaq-anr aqda ghawqshaq gaq-eu lof-aer Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq mae laer. Ngar aqbur ngaqbur lawr, faeq, aqyawf ngar haeqlaer haeqlaer janr-ir tiqsiq lafkhoer nyiq jawr tiqpov laf, nyiq jawr tiqpov nar tiqsiq lafkhoer nyiq pov ngar lawr lawr. Heujeq 7-Eleven ir-awr nae aqyawf hamburger ya ler-eu mirnae, nyiq jawr tiqpov ngar aqyawf 7-Eleven sheuq nae ir-awr nae hamburger yeur naeq nar tiqsiq beu nyiq pov ngar lawr lawr. Nar heupov AB36 jav ngae lawr. Siqnya ma lawr, aqjeq aqnyir saqlaq tiq ghaq nae aqyawf naeq-aer ghoer jir ghoer ma. Nar aqyawf nar, วันพฤหัส ngae nan arlawr, AB36 arsaq saq-aer nan nga lawr. Aqyuif aqjeq ja-aer laer narhaq, aqyawf 7-Eleven ir nae aqyawf yeur naeq ma laer lawr. Nar, hawmaeq ghawqmaeq mirnae aqjeq jaqpaq nga laer sharnoeq maqnga jir lawr. Aqyawf yeur naeq ma yaf laer, aqjeq lawr, aqjeq jaq mawf nya laer aer-awq laer lawr. Nar, ngar nar aqjeq aernaeq nga nar, hamburger jaq ma laer aernaeq. Aernaeq ngae jeq teunav nar, teunav sharnoeq nae aernaeq jir maqnga lawr, arni hamburger jaq ma laer nar. Nar aqyawf yawcaef jeq dawr-aer nar, yawcaef jir tiqjeq aernaeq aernaeq aqyawf yeur naeq laf mae. Yeur naeq laf nar beu, yeur naeq laf nar arlawr, hamburger khoer aqyawf yeur nae of keuvlar nar, ghawrjeq lawr ngaq ha break bif-eu aryamq jav, AB36 jawr ngae lawr ghaqnaq, ngaq peu laf laer ghaqnaq, saqlaq tiq ghaq maeqsaq nar ghaqnaq tiqcmr ngaq peu bi naq jav khoer ngae ya-anr, ngar hamburger khoer jaq-eu laer ghae nar, jaq-eu laer ghae nar haeq laer noeq lar le aer laer, ngaqbur hamburger yawr ya ler-aq or-iq laer lawr. Nar hawqmaeq khoer navni maeq-awr nae ngar jaq ma laer ghae khoer, ngaqbur hamburger ya ler mirnae aqyawf arbof smr yur nae of lar-aq nar, hamburger heu yurdov naeq nae byawq nar aqyawf laqkhaq arnav caer maeqsiq laer, or hamburger laer aer aqyawf laqkhaq yawduir ma caer nya lawr. Nar ngar jaq ma laer noeq-eu khoer navni hawqmaeq maeq gar jaq ma laer noeq khoer, or ngaqbur hamburger ya ler-aq or-iq laer noeq nae maqjaq peuq nya arlawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar aqyawf-anr gaq-eu mirnae lawr. Gaq-eu mirnae maqjaq peuq nya le khoerjeq hawqmaeq khoer navni maeq ghawq tav laer nuinoeq khoer noeqkeuv nya-aer, hawqmaeq maeq jir naqler luf dur nya. Ngaqbur hamburger ya ler-aq or-iq laer nuinoeq noeqkeuv taef-aer khawfni, khoer navni hawqmaeq maeq khoer lawr, naqler nya. Naqler-awr nae, naqler-awr nae lawr, awrjeq, ngar khoer ngae nan hamburger khoer hmq maqjaq pyeuf-a lawr. Ngaqbur aqyawf bi jaq ma noeq nae, ngar yurtaq ma. Nar, hawqmaeq maeq-awr naqler-eu mirnae navghanr, aqda lor maeq jir ngae keuvni dawq-eu navghanr hawq taef-aer tiqpov taef-aer jaq-ir ma nar, aqyawf uqcif taw-euq lar nae aqma aqbur tiqjeq bi jav jav-ir laer nae nar-aer, haeqgar-eu saer jeq nga laer nya, hamburger khoer yurdov naeq nya aqyawf laqkhaq caer-a. Nar laqkhaq caer nar aqyawf jeq janr nga nar, aqma arfer shae-awr-aer aqma laer aer-a. Nar, aernar beu aqma arfer aqma-anr tiqpav bi jaq ma laer aer le. Yawqjawr-eu nar aqyawf ya ler-iq nar, ngaq-anr khawf maqbi jaq. Nar aqyawf khoerngae nan, aqma arfer aqma-anr tiqpav bi jaq ma aer lawr aqyawf laer ngawpyaeq mae, ngawpyaeq-aer nae tiqpav bifnaeq laf mae. Ar'awq ni aqbur jaq laer awq ni aqma jir jaq-awq laer aer-a. Nar, aerle nar, ngaq-anr, ngaqbur aqyawf arbof jawr-ir ngae ya-anr, ngar, aerle nar ngaq gharduq yeur naeqlaf mae aer lawr. Aerkhawf ni, yawqha gaq-eu ghaq-anr taf laer noeqkeuv ngae tiqjawr, yawqha khoernavni maeq khawf naqler nya aermawf geuf-eu nyir dawr gaq-eu mirnae lawr. Iqnan, aqdui-aq aqda aqma pyeuf-eu yawqha yaq-anr heu navni gaq nar, Miqyaer ngaeqcaeq arnavni gaqpaq nga laer lawr. Miqyaer ngaeqcaeq, aqdui-aq noeq noeqkeuv taef-aer ghawq ni khoernavni gaq-eu Miqyaer ngaeqcaeq arnavni gaqpaq nga laer lawr. Miqyaer-or laer, ngar nawq-anr gaq mir-a laer, ghawqmya pov-aer le khawf ni aqdui haq lawr Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, yawqha nuinoeq taef-aer janrnya mir-a lawr lawr. Iqnyir dawq nawr, ngar khawf tiqkawv mir-a lawr. Ngar khawf tiqkawv mir-a. Mirnae heugar nae ngar haeq laer, Miqyaer-or laer, ngar nawq-anr gaq mir-a laer, aer ngae, hawmya pov yawqha nuikhanr nae keuv-eu jeq khawf jav mya Miqyaer-or laer. Teumirnae aqdui ha lawr, Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer lof-aer yadur lar mae laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer taq-euq laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer aqgeu jeq-anr yalaer aqjox ghae Miqyaer pyeuf-eu laer aqyawf siqnya-eu mirnae, aqdui ha khawf Yeqsur daefmaeq daefmawr naeqle maeq lawr. Teumirnae aqdui ha khawfni Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-anr dawq-anr narhaq-awr nae mrcaw nya lar nga. Tiqpov laer tiqpov taef buiq laer nya lar jir nar maqngeur khawfni laer lawr, artiv yagur lar nga lawr. Teumirnae ngaq-anr ghaq ya lar nya arlawq yawqha yawqha Miqyaer-or laer guiqlanq huiqma laer ngaq-anr gaq naeqlaf, ngar khawf nawq-anr gaq mir-a Miqyaer-or laer lawr. Teumirnae ngaq-anr heu navmaqtser artiv gor lar mawf mir-a, guiqlanq saflar paw maqaer, yawqjeq dzaq navluf maqaer, Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf, yawshawr taqlar-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer yawqjawr navluf nan nae yasar mya arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq khawfni arlawq, ghaqbaq taqbaq laer haeq lof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr ghawqshaq gaq-eu mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 139 deuv yaf 1 nae 3 lafkhoer aqnymr aertaq nga laer nar, Yahweh Miqyaer-or, nawr ngaq-anr povtser duq-awr ngaq-anr siqnya-eu mae. Nawr-aq, ngar nuirngae hawr-eu yawfngae khawf siqnya-eu mae. Nawr garmanr kaq-eu gar jawr-awr, ngaq-euq nuinoeq ghovshaw nya-eu mae. Nawr-aq, ngaq-euq garma siqnya-awr, ngar ghaqnaq naq-eu khawf siqnya-eu mae. Nawr ngaq-euq garma dawqtawvluf-anr siqnya-eu mae. Iqnan nawq-eu ghaq daefzir Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Miqyaer-euq maeqshi nae caev yaf nya-eu lavzaf nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae, Miqyaer yawqjeq navluf siqnya mae laer aer ngae, heu-aq, tiqghaq maqmawr-eu heu-aq laer noeq nya nya. Tiqghaq maqmawr-eu teu-aq, mawr-eu tiqghaq jawr-a. Miqyaer mae lawr. Nar, haeqgar jeq aertaq nga nar, nuir ngae, yawf ngae, arlawq, nuinoeq noeq ngae, nuinoeq noeq ngae khawfni, noeq noeq taef khawfni Miqyaer nuinoeq heu lawq siqnya-awr nae ghovshaw nya nga. Hawr nae, ghaqnaq naq ngae khawfni Miqyaer siqnya nga. Hawr nae, nawr yuf ngae khawf, dzaq ngae khawf, aqgeu jeq khawf, Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav. Yawqjeq navluf siqnya mirnae, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer-aq arlawq, Miqyaer par-eu garmanr kaq gar jawr-eu ni, aqdui ghaq siqnya mae-a nar siqnya mae. Dawqpae khawfni, nawq ngaq dawqpae jawr-a laer aertaq-euq nar, hawmya pov aqdui ha lawr, haeq laer noeq nya. Mr hawdir le-awr nae, or Miqyaer-or laer, nawr aqgar jawrle laer lawq. Miqyaer-aq ngar aqgar jawr ma le laer khawfni aqdui ha lawr. Aqlaer hawmya pov yawqha taef-aer jawr, yawqha taef-aer, yawqha-anr taef-aer keuvle taq-eu saq-eu yanqjeq taef-aer sharnoeq-awr naeq lawq. Miqyaer jawr-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer heugar nae sawdov naeqlaf mae laer aer-eu taef-aer maqpar noeqkeuvni lawq, hawmya pov ghae nya nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer ngaq bifmawf mir-a. Miqyaer-aq arlawq, yawqjeq navluf siqnya-anr, nawq ngaq daefzir dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Aerle nar, yawjeq majeq aerle nar haeq gar lawq. Heu nar beu, pafkav laer bof-eu jeq nga lawr lawq, bof-eu jeq, heu bof-eu jeq pafkav nga de lawq. Pafkav hmq janrdov-euq ghaq, arlawq, janrdov-euq ghaq, pafkav hmq janrdov bae mae nae heugar-awr, heugar nar-awr, pafkav heu aqyawfmaf janr ngae heugar lafkhoer paw jaqghaq dawv-anr taq nga bof nya ni lawr. Aerkhawfni bof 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 nar jir nga. Jir nar beu, dawvlawq nya-eu jaqghaq aqyawf-eu ja uir khoer lawq jav nga. Heugar laer yawf-anr ngae nar heu par bofdov-a nya. Aerkhawfni bof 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 nar cawv-ir shawr nar aqjeq mirnae cawv-ir-euq laer lawq. Nar, pafkav janrdov heughaq, aqjox janr nar pafkav pyeuflar-awr, heu dawv-anr nar aqjox pyeuflar-awr nae, cawv-ir nar armyavni kaq-awr nae aqgeu ngae cawv-ir aqjox aqjeq mirnae cawv-ir-euq laer, aqyawf siqnya nga. Pafkav hmq garkawv nae tafler-awr nae, aqjeq mirnae nar, aqyawf janrdov ghaq pyeuf-eu mirnae, nar, tiqpaw yawhuiq tiqpaw yawtir siq-ir aqgeu jeq geufle laer ghawqni, aqjeq bof-aer ghawqni aqjeq aqjox janrle laer aqyawf aqlaf lafkhoer jav-a. Nar janrdov lef-eu heu lawr. Teulof dur mae aqyuif aqnyir deuq iqnan, nawq-anr ngaq-anr daefzir bae-eu ghaq Miqyaer, nawq-anr ngaq-anr bae-eu ghaq Miqyaer bifnae, Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav nga. Teumirnae Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer maeqshi yaftaq nya-eu, caev yaf nya-eu, caev byov nya-eu tiqgar maqjav nga. Aqgar irkhawf ni-aq, Miqyaer-aq jawr mae khoer-aq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haiq laer ghaq bifmawf nya. Yawqha daefzir lafkhoer lawq, aqgeujeq keuvle teurle-awr nymr aqgeujeq garkawv nae guirdeuv dovluf nar khawf ni arlawq, guirdeuv dovluf nar khawf ni, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaq baq-eu jeq jav nar, yawqha guirdeuv dovluf-eu jeq jav nar, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae arlawq, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awq de laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, ghaq baq taqbaq de. Gardzaq garkawv lafkhoer nae Miqyaer-aq, nawq ngaq daefzir-anr cawba naeq nya-awr, Miqyaer maqjanr naeq nya-eu, maqcawba naeq nya-eu tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq de, ghaq baq taqbaq de. Nar, smq kawv tiqkawv ir ma arlawq. Smq kawv tiqkawv nar aqjeq nga laer aer nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq maqgheu ghawq lar nya. Lormav deuvma 8 deuvyaq 38, 39 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer dzoeqdzaq mrluf-eu deuq, baoq jav-eu deuq, nymq mr jav-eu deuq, aqkar javle-eu jeq, yawgor jeq, yawnaf jeq, khar baetaq-eu aqgeu jeq maqkaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maqgheu ghawq lar nya. Miqyaer gaq-eu jeq nae tiqjeq maqgheu ghawq lar nya nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer gaq-eu jeq-aq, le-eu maqbaw ni gaq-eu mirnae, Miqyaer arlawq haeq laer, aqdui ha jeqtaer gaq mirnae maqngeur, Miqyaer aqyawf aqdui ha jeqtaer gaq-awr nae, arlawq Miqyaer gaq-eu jeq-anr aqdui ha hageuf nar lawq, haeq gar Miqyaer gaq-eu jeq nae tiqjeq maqgheu ghawq lar nya. Gaq-eu laer aer ngae arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq yawkaq-awq ni tiqpyawq taef-aer gaq nar maqpyeuf ler nya beu lawq, nyiq faf luf yajav beu. Aqbur aqli khawf muiq-a, ghoercawq khawf muiq-a, cawq maernmr deuq khawf muiq-a. Tiq ghaq taef-aer gaq saevle-awr nae khoerghaq nae maqgaq khof nar, khoerghaq yawqha maqghov shaw naeq nar, yawqha cawqcawq-eu deuq khawf arlawq, ghoercawq deuq khawf muiq-a. Tiqpyawq taef-aer gaq nar maqpyeuf ler nya beu lawq. Aerkhawf ni, yawqha gaq-eu lof-aer khoerghaq khawf gaq khof naeqlaf, ghovshaw naeqlaf, yawqha shaqyanq keuvni naeq ni ghaq bifnaeq laf-awr, cawba naeqlaf tsawrhaq arlawq, gaq mae. Maqgaq-a meuq. Nar Miqyaer-aq arlawq, Miqyaer aqdui ha maqsiq nya maqgaq mirnae aqyawf ghaq jeq ter gaq-awr nae, or, Miqyaer ngaq-anr teunav nav gaq lawr nga laer siqnya lar ngae arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq-anr aqdui ha siqnya lar ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq baqdanae aqdui ha Miqyaer-anr gaq ngae tiqjawr hae. Miqyaer gaq jeq tafler hageuf ghae sanq nar, yawqgor khawf muiq-ar, yawawq khawf muiq-ar, aqgeu jeq khawf muiq-ar arlawq, shir-eu jeq daef-eu jeq yawqjeq navluf aqgeu jeq tanqbof-awr ni, Miqyaer-anr aqdui-anr gaq-eu jeq nae tiqjeq maqgheu ghawq lar nya. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, aermawf jeq-aq, le-eu maqbaw ni Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, tiqjeq nae maqlavcaev nya-eu lor, maqdeuv caev nya-eu. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq-aq, le-eu baw nga arlawq. Laer, tsawrhaq heughaq-anr gaqma laer aernar beu, yawqhar maqgaq khof nar, tiq khof nyiq khof-aer ghaq gaq nar maqgaq khof nar beu, jaer tiq ghaq gaq-ir nga lawr. Nar, Miqyaer-aq tov maqngeur-aq. Miqyaer nuima tserlov taq nuima mawr taq nae, aqyawf gaq-eu bisiq nya-awr nae, arsaq saq-aer ngae aqyawf gaq-eu jeq khoer nae canr ngae tiqjawr arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir-anr Miqyaer gaq-eu jeq nae lawr, aqdui ha daefzir-anr lavpar naeqlaf taef mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Laer garkawv tiqkawv ja mawf nya. Gaq-eu lawr, aqli tiq ghaq arlawq, aqbur tiq ghaq-anr aqyawf gaq-ir nga. Gaq-ir nar, Aqyawf tiqnan keuv-ar nar aqyawf lawr, khoerpav aqcawq mirkhanq-anr arbof jawr-ir laer nga. Arbof yajawr ir mirnae, arni aqbur ghaq-anr laer aernaeq nga aqyawf, ngar nawq-anr gaq mir-a. Aerkhawf ni nymr-aq arbof yajawr ir mirnae tiqkhaeq yaghawq ir nga. Aqlaer nae nga aqli ghaq, nawr ngaq-anr gaq nar-awq ni gaq nya laer aernaeq laf-awq laer lawr. Ngar nawq-anr dawq ma laer lawr. Maqgaq nar-awq ni maqgaq nya laer khawf aernaeq laf-awq laer nga aqli ghaq nar. Nar aqbur heughaq, aqli khoerghaq lawr, aqcawq meuq-eu irdov nae arbof jawr ir-eu laer hawbir yaw arnan keuvlar nga lawr. Hawbir yaw arnan keuvlar nar, aqbur ghaq saqbof tiqtaf bof-anr nae bifnaeq nga. Saqbof tiqtaf bof-anr nae bifnaeq nar, aqlaer aernaeq nga aqli ghaq-anr, สนามบิน arlawr, airport sheuqha-ir ngae aqbur ghaq aqlaer aernaeq nga, saqbof heutaf arlawr, saqbof heutaf nawr hawbir laftav le dar nae taef gui de laer lawr, nymr taq gui de laer nga. Hawbir laftav le dar nae taef gui de laer nar beu, aqli ghaq jir yur nae ir nga. Yur nae ir-euq nar beu, hawbir laftav le dar nar beu, hawbir yaw nar le dar nar beu, aqyawf panr nae gui nga lawr saqbof heutaf. Aqbur ghaq lafkhoer paw aqjeq boftaq nga laer nar, ngar nawq-anr gaq mir-a de laer lawr. Ghawqmyanr maqghae, ngar nawq narkhan cantae le ma laer, Miqyaer nuima tsaq nar arnyaf ya joer taef-a laer lawr. Heulof-aer boftaq nga. Nar aqli ghaq or saqbof heutaf gui gui-aer lawr, ir nga hawbir lafkhoer diq nae. Nar aqyawf America mirkhanq arbof yajawr ir nga. Nar tiqnan saqlaq tiq ghaq lawr guiqlanq dawqmaeq-eu khoer bar, aqli khoerghaq America mirkhanq-anr jawr-ir-eu aqyawf uqduq tanqnymr dav-ir heugar aqyawf saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq ir nga. Saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq ir nar, aqli khoerghaq haeq laer naeq nga, saqlaq-or laer, heugar ngaq-euq yaqkhaq heu America mirkhanq-anr oe nyani guiqlanq shar caw naeqlaf laer naeq nga. Aqjeq mirnae nar aqyawf heugar oekeuv nar lawr, aqyawfnyaf taef nga-eu laer ja nga lawr. Nar aqbur ghaq maqoe keuvni aqyawf maqtaef nga nya nga lawr. Teumirnae heugar bi oe nyani gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aernaeq nga. Nar aqbur ghaq nae aqbur ghaq tsawrmyanr jawrkawr-a aqjeq aqjeq aqjox-aer mawrle aqjox-aer laer arciv darhaq nga lawr saqlaq ghaq beu. Nar aqli ghaq aqyawf kaqpaf-anr dawv-anr taq-euq saqbof tiqtaf yurdov naeq jeq, nawr gui hawsher laer saqlaq ghaq naeq nga heu. Nar aqyawf pur-awr ngae-a lawr. Or, saqbof artaf khoer ngaq lawr. Armyav pov gui pov gui lav taq miq-aer kavdaf khoer khawfni pyaeq ir nae, ter nae lawr, ter nae par daeq myawq khof taq-ar nae, yawmuiq paq-aer byav-ar nae dawv-anr nar par gui laer mirnae lawr pyaeq nga. Nar aqli ghaq irdov armyan bya nga nar tiqkhof bya nga. Tiqkhof bya nga saqlaq ghaq nae mawr ngae lawr. Nar saqlaq khoerghaq gui-euq ghae-aq, tiqjeq maqngae nar nya nyae khoer aqyawf-a. Aqyawf-anr bifnaeq saqbof maqngeur mirnae lawr. Nar aqli ghaq gui nar beu, gaq-eu mirnae yawqha gaq ghaq nae bofnaeq mirnae, nuima caertanq tanq tanq arlor gui ghae, khanq nymr dav ghae, gui ghae noeqmawr ghae laer lawr. Nar gaqmya de, Miqyaer nuima tsaq nar nyaf mawr dzoer ma, ghawqmyanr maqngae ngar nawq narkhan cantae le ma laer heu nar boftaq taef mae jeq. Nar aerkhawfni aqli khoerghaq gharduq-aq arlawr saqbof heu taf yawdui ma yawq gharduq aqyaer huiq-a. Pyaeq ir sar ir jawr khawfni yawmuiq paq ter nae daeqmyan daeqmyan aqyawf khoernav ni gui ghae yurtaq-euq. Nar aqyawf khar noeqmawr lar ngae yurdov nae gui. Aqbur ghaq noeqmawr yurdov nae gui. Tiqyaer maqtaq yurdov dov gui mirnae lawr, pyaeq ir gar ngaq kavdaf hmr nar, ter nae daeqmyan daeqmyan gui nga. Yawqha gaq ghaq nae bofnaeq mirnae lawr. Khoerngae yaq-anr nar beu nymr lof-aer โทรศัพท์ khawfni maqjav beu lawr, โทรศัพท์ maqjav-eu aryaq-anr pyeuf mirnae. Nar, tov lof tiqtawq nymr lof-aer โทรศัพท์ jav nae Facebook, Line, TikTok teu maqjav lar nmr khawfni teu nar maqsaq baq. Arnae khoerngae yaq-anr beu saqbof aqtav tiqtaf ir-eu khawfni arciv yo nyiq siq smr siq-aer laf laer gaq mae lawr. Nar, aerle, aermawf jeq aqjeq aermawf nga nar, aqli khoerghaq aqyawf gaq-eu ghaq nae bofnaeq saqbof khoer-aq, nuighaq gui nae-aq nuima caertanq maqtanq lar nga. Aerkhawfni aqyawf gui ngae khar gui ngae nuima caertanq tanq, khar gui ngae noeqmawr, khar gui ngae noeqdov-ar ngae, yurdov dov gui nga. Nar, teumirnae aermawf jeq aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer gaq-eu jeq nae tiqjeq-iq maqgheu ghawqlar nya nar, Miqyaer-anr gaq-awr, iqnan nawq ngaq daefzir-awr Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu lawq, nan nae yagui nga. Nar nae guiqlanq yashar nga. Yawqha gaq-eu ghaq-eu sanqbof lawr. Tiqdawq nar laer ngaeq mae, yaerbof yaerdawq teu gui ngae-aq, arlawr maqyuf khav aernar, yaerbof gui-awq ni taf laer yuf khav mae laer lawr. Janr deuq jir janr-eu lof-aer, tov lof maqyuf khav nar yaerbof gui deuq jir janr-a. Nar yawqha-anr gaq mae laer siqnya nae gui nar yaerbof khoergar nae lawr, Miqyaer iqnan nawq-eu ngaq daefzir-anr taf laer dawq ngaeqcawq nga. Yaerbof gui ngae gui gar nae lawr, guiqlanq shar ngae khawf muiq-a, car-eu jaceuq ngae khawf muiq-a, yaerbof gui ngae khawf muiq-a, Miqyaer dawq ngaeqcawq nga. Iqnan aqdui-aq, gaqma laer aer ngae, yaerbof khawf maqgui nanr, guiqlanq khawf maqshar nanr, car-eu jaceuq khawf dawqcar bymr khawf maqcar nanr laer ghawqmya jeq ghaenya nga. Aerkhawfni, yawqha paqmar dir gaqler shaw nar, yaerbof yaerdawq gui ngae khawfni nuirgawq maqgawq lar, yawdoer maqdoer lar-awr nae, Miqyaer nae panmaeq jeq yawshuif shuif laer yawcawr navluf ya nga. Gui daef-eu maqbaw nga. Hawr nae car jaceuq car daef-eu maqbaw nga. Dawqcar jeq armyav pov ya car khawf, tiqbymr taef armyav pov ya car khawf, nar guiqlanq shar-eu yuqyoer ngeur-eu maqbaw nga. Yawqha gaq-eu ghaq nae dawq ya ngaeqcawq mirnae lawr. Nar teumirnae iqnan aqyuif nyir dov haeq laer ghaq bifmawf nya. Yawqha-anr Miqyaer gaq mae, Miqyaer gaq jeq nae tiqjeq maqgheu ghawqlar nya laer, yawqha khawf Miqyaer-anr gaq nar, yaerbof gui, guiqlanq shar, car jaceuq, aqcawq nae khawf cawqcawq taf ghawqmya jeq jav mya lawr lawr. Haeq heu, yawqha Yeqsur Kali nae tanqpuq-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq ma, Yeqsur Kali-anr gaq mya laer aer-eu deuq haeq heudeuq yajav nga. Nanr nae Miqyaer nae aryamq yur-eu, yaerbof yaerdawq gui-eu maqjav, guiqlanq shar maqjav, car jaceuq maqjav, heudeuq maqjav nar, gaq-eu laer aer-eu teu-aq, maqmawr lar-eu lawr, maqmawr lar-eu. Gaqma laer khaqmae taef aer-eu taef mirnae lawr. Miqyaer, Miqyaer-or, ngaq-anr gaq mirnae guiqlanq ma, Miqyaer-or de, ngar khawf nawq-anr gaq mir-a nar, yawqha gaq-eu ghaq nar lawr, aryamq jir gar khawfni maqguv nya-eu lawr. Aryamq bif puq-anr lmtmr puq-eu lawr, janr puq-eu, aer puq-eu, mr puq-eu lawr. Teumirnae aqyuif nyir dov haeq laer ghaq bifmawf mya lawr. Miqyaer-euq gaq jeq-anr nae tiqjeq maqgheu ghawqlar nya laer mirnae, Miqyaer yawqha-anr gaq-awr yawqha khawf Miqyaer-anr gaq nar, haeq heudeuq lawr, mrdov shardov laf nga. Nar oe jeq tiqjeq aer lawr, Miqyaer-aq zawr bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 10 deuv-aq 10 nae 11 aer lawr. Smrkhoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof bisiq-eu gharduq oe-euq ma. Ngar-aq, muiq-eu yawrbo-euq ghaq ma. Muiq-eu yawrbo-euq ghaq, aqyawf-euq daefzir yawrdeuq gharduq shirdan peuq-eu mae. Iqnan Yeqsur Kali arlawq, yawrbo-euq yawsanr Yeqsur Kali arlawq, yawduir maqaer yaw bo nya-eu bosav nya-eu Miqyaer arlawq. Iqnan Yeqsur Kali nawq ngaq gharduq shirdan peuq mae arlawq. Shir khawf shirjawr nae ghofdaef lar-awr nae nymr, Miqyaer armar paw nuirluf mae laer yaerbof lafkhoer lof-aer taq nar, Yeqsur Kali aqjeq janrluf nga laer aernar, nuirluf taef maqnga arlawq. Nanr nae yawjawr navluf maqcaevler nae nawq ngaq gharduq guiqlanq sharnaeq nmr-eu Yeqsur tiq ghaq lawq arlawq. Iqnan aqdui ha lawq, Miqyaer nae aryamq yawq yaerbof gui guiqlanq shar car jaceuq nuirgawq gawqlar yawdui dui lar khawf jav mae lawq. Aerkhawfni Yeqsur lawq, nanr nae aqdui ha gharduq guiqlanq sharnaeq-eu teu maqnaqler nga. Nar naef saqdaq aqjeq janr-a nar, khoeq saef lavcawv laer taev tov nga. Nar naef saqdaq lavcawv laer tov, Yeqsur-aq lawq, guiqlanq shar, nanr nae guiqlanq shar-eu, iqnan nawq ngaq gharduq aqjeq mirnae, gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae janr mae arlawq. Yeqsur gaq-eu mirnae guiqlanq sharnaeq-eu mae. Gaq-eu mirnae nawq ngaq gharduq shirdan naeq-awr nae, ghofdaef lar-awr nae haeq iqnan yawjawr navluf gaq mirnae guiqlanq sharnaeq nmr mae. Miqyaer arlawq, Miqyaer khawfni gaq-eu mirnae yaqyo Yeqsur bi oe mae lawq. Yawshawr saflar awqni iqnan nawq ngaq-anr gaq mirnae, heulof ghae mae de, heulof-aer yaqya yur mae de laer nanr nae, yirsiq siq tsawrmawr taflawq maeqnaeq tsovnaeq nmr mae lawq. Yawshawr saflar awq taq-ir de, taqlar de, taqjanr de, maqmuiq-a de. Yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer nae aryamq yur yawshawr saflar sheuqhae maeqnan cantae-eu. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, yawrbo yawsanr ghaq tersar narhaq-awr nae arlawq hawtsov taq-awr nae ya cantae nga. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq-aq, li-eu maqbaw ni arlawq, Miqyaer nawq ngaq daefzir yawjeq dzaq navluf bosav naeqlaf Miqyaer pyeuf mae. Haeq heu nga arlawq, ngar-aq muiq-eu yawrbo ghaq ma. Yawr teu nar-awr, yawqha yawsanr-euq tersar siqnya nga. Yawqha yawsanr-euq tersar maqngeur nar arnavni manr khawfni maqcan tae-aer nga yawr teu-aq. Iqnan nawq ngaq daefzir lawr, yawbo-euq yawsanr ghaq Sanqpaq Yeqsur-euq tersar narhaq narhaq-aer aqdui ha nan-anr nae yawdaef daef caw mrcaw shar caw luf ma laf laer lawr. Nar, yawbo-euq tersar aqjox gaqlar nar, yawqha khawfni arlawq, aryamq yuf-eu yawbo ghaq nae aryamq yuf maqjav nar yawbo tersar aqdui ha maqtserpav nya arlawq. Yaerbof keuv guiqlanq shar jaceuq heu cawqcawq taf jeq maqjav nar, Miqyaer nae cawqcawq taf jeq maqjav nar arlawq, Miqyaer-euq tersar maqgaq nar nuijeq tersar aqdui-anr gaqlar mae arlawq. Teumirnae aqyuif huiqdui deuq tiqjeq-aq, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer nae cawqcawq taf heu nan-anr nae jav ma laf laer, yawbo ghaq arlawq, yawbo ghaq-euq tersar narhaq narhaq-aer aqdui ha daefnmq-anr mrcaw-awr cantae nmr ma laf laer, haeqhmq aqyuif huiq nga arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf nya nymrcif arlawq. Iqnan nymrcif arlawq, Miqyaer nuima bi sarlarni Miqyaer nae bi janrnaeq mawf nar, aqdui ha jeq jav nar, nan-anr nae Miqyaer nae cawqcawq taf heu yajav nga. Yaerbof keuv guiqlanq shar-aer car-eu jaceuq cawqcawq taf heu yajav nga lawr. Nar, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf nar, aqcawq nae-aer cawqcawq taf-awq ni maqsaq nga lawr. Miqyaer nae-aer cawqcawq taf nya nar, aqcawq nae-aer ghovshaw nya dzaeqlar, gar mr taf ngae maeq-aer yawqjeq jav navluf lawr, nuima dzeurlov ni taqnya dzaeqlar nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf nyiq jav mirnae. Nar, teumirnae aqyuif nyir deuq, yawqha geu dzerdzaq nae guirdeuv dov nmr le lawr. Nuima maqsar maqsar nymr haeq gar hawnmr aqyuif nyir deuq khawfni arlawq. Nuima maqsar maqsar aqgeu tif-anr jawrluf le lawr. Nuima bi sarlar nya-eu Miqyaer-anr ghaq-anr ghoe-awq arlawq. Miqyaer-anr shar-awq arlawq. Miqyaer-anr sharpov-awq. Miqyaer-or laer Miqyaer kur-awq lawr. Yawqha aqdui ha beu guirdeuv yadeuv lawr. Tiqghaq tiqjeq dzaq nae maqdur ler mir-a lawr arlawq. Maqdur ler-eu khoer yadeuv ngae tiqjawr, yawqjeq navluf-aer ghaqler-awr, yawqjeq navluf-aer deuv ghaq Miqyaer-euq ghaq-anr maqghoe nar, iqnan aqdui ha daefzir tiqjeq tiqjeq-anr maqbae ler nya nya lawr. Teumirnae Miqyaer ghoe-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer nae sheuqghae gar aqdui ha cantae nar, Miqyaer ghaqler jir lof-aer iqnan nawq ngaq daefzir ghawq ghaqler nya mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawr. Teumirnae arsaq saq-eu dawq nar, Jaceuq deuvma 91 deuvyaf 1-2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae lawr. Gordui dui ghaq nae zaftaq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq, baoq zanr huiq-eu Miqyaer-euq uqmov yajawr taef-a. Ngar Yaghoe Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer ma. Aqyawf-aq ngaq-euq caevzaf duq, ngaq-euq lanrlof hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Miqyaer-anr ghoe-awr lawq. Miqyaer-aq baoq zanr huiq-eu Miqyaer, Miqyaer-euq uqmov yajawr-awr, Yaghoe Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer-awq lawq. Aqyawf-aq ngaq-euq caevzaf duq hawr-eu ngaq-euq lanrlof ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Miqyaer-aq nawq ngaq-euq caevzaf duq logur pyeuf-awr nae arlawq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer aqdui nae jawr-awr, Miqyaer aqdui-anr lawq sheuqghae naeq-aer cawba naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf mae lawq. Teumirnae iqnan yawqha aqdui-aq, aqda aqma pyeuf-eu deuq yawqha yaq-anr gaq-eu lof-aer Miqyaer khawfni arlawq, iqnan aqdui ha-anr gaq-euq mirnae, yawqjawr navluf maqcaevler ni arlawq, bosav naeqlaf-awr hawsav naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf mae arlawq. Nawr gar mr-ir nae khawf muiq-ar, lokar ngae khawf muiq-ar, uqcif yufkhav ler ngae khawf muiq-ar, yirsiq tsiqtsawrmawr taflaf arlawq Miqyaer-aq, yawqjawr navluf maqyufkhav ni khawfni, jawr uqtaf hawpir naeq uqtaf, yawqjawr navluf nawq ngaq nae jawr nae hawpir naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Teumirnae nuima maqsar jeq jav nar, Miqyaer-or laer kur ngae, nawq ngaq nuima maqsar jeq Miqyaer-anr cafgaq jawrgaq ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of-eu jeq yoer-anr le ngae, nuima sarlar-awr gardzaq garkawv heugar nae dovlarni Miqyaer garma pandanr nae saer naeqlaf mae laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae arlawq haeq nymrcif ghaq bif-eu nar, heugar saqma arlawq, heugar saqma de arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae haeq laer nuima bi sarlarni mrnya-eu Miqyaer-anr aqdui ha ghaq ghoe kar-eu laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae haeq laer aernaeq mawfnya nymrcif arlawq. Yawqha aqgeu jirdzaq guirdeuv deuv-anr nuima maqsar maqsar jawrnmr nar haeq nymr nae arlawq, Miqyaer-or, ngaq gardzaq garkawv hmq jav nya, nuima maqsar nya, yaq garkawv khanqlanr mya, noeqshaq mya laer yawqha yaq-anr khawfni Miqyaer anaeq-awq arlawq. Aqda aqma pyeuf-eu deuq Miqyaer-anr jan-anr sarjax zif-awr Miqyaer-anr anaeq-awq lawq. Yawqha yaq deuq zanqler paq-aer Miqyaer gar mr naeqlaf gar, sheuqmaeq naeqlaf gar yamawr taef-a lawq. Teumirnae nuima bi sar nya nya-eu Miqyaer gar nae arlawq, nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf nar, heugar naqma de arlawq, heugar naqma. Ngar comment tiqpov gaq de arlawq. Nymrcif ngaq nae jawr nae haw naeqlaf iqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de arlawq. Dawqcawq puq ma aqnyir saqlaq ma-or. Narhaq luf ma de. Miqyaer bosav luf-eu aqmaeq-eu de, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de arlawq. အသံတိုးတယ်ကော ဆရာမ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ၊ ကျွန်မအသံကျယ်ပေးထားပါတယ်။ အခုဘယ်လိုရှိလဲတော့မသိဘူးနော်။ ခုန မောင်လေးရေးလာပေးတာမှတွေ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အသံကျယ်ပေးထားပါတယ်လို့။ ဘယ်လိုရှိလဲတော့မသိဘူး အခုကပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အမြဲတမ်း အမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ပြောပေးတယ်။ မောင်လေးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်း ပြောချင်ပါတယ်။ တနည်းအားဖြင့်လည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ အမတို့တိုင်းပြည်အတွက်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အခုဒီည ဒီမှာ live လေးနဲ့ အစီအစဉ်မှာ အမနဲ့အတူရှိပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif aer jir jawr nga arlawq, dawqcawq puq ma yuf de, guiqlanq huiqma de arlawq. Nar-aq gar, yawqghaq navluf arlawq, nymrcif laqgaq gar cantae cantae haw naeqlaf iqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de hawr nae, yawqha taef mr-eu, laer shar khawf shar caf naeqlaf-awq laer khawfni sharmawf mir-a arlawq. Parhaw khofler deuq gharduq khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae, laer tiqpov par kur cawq ma arlawq. Aqkar jawr-anr aqma yawbui jav mae de arlawq. Aqma yawbui gar ghawqni oe-awq laer, yawqjawr navluf aernoeq naeq ma arlawq. Maqkeuv lar, keuv lar taeqtaeq mirnae aernoeq naeq jeq pyeuf ma de arlawq. Uqshoe aerlof-aer laer, yawqha-eu yuqyar lawr, yawqha yuqyar baf-aer ya oe nga nymr paw aqma deuq yawmyaq mirnae lawr. Dzeurlaf ngae COVID maqjav-euq maeqhu khawfni dawrni har 130, 320 lor laer oe mirnae lawr. Aerkhawfni nymr paw-aq, COVID javlar nar aqma yawbui ghawq maqjawr nyiq khof dzaeq-aer ghaq naq mirnae, heu paw ardanq bae baw janrkhof pyeuf mirnae, tsawrhaq 300 ghaq dzaeq ni oe mae, oe mae laer khawfni jan ma arlawq. 300 ghaq dzaeqler nar ghawqni, haiq gar yaerdawq khawqnymr janr-eu jav-eu arlawq. Yuqduq yuqyar teu maqlof ler mirnae, aqma deuq-or arlawq, yawqha yuqyar arbui lawr. Arbui yawqha yuqyar yur nae oe nar khawf yawmuiq taef-a lawq. Nar taer jav-eu deuq nar khawfni taer kar nae khawfni yufnya mae laer naeq mawf jeq khawf ngeur ma lawq. Nar tiq hmq nar, aqma deuq-or arlawq, yawqha jaghaq dzaqnmr-eu tiq ghaq lawq nar beu jaghaq dzaq jawr mae lawr lawq. Jaghaq dzaqnmr jawr nar khawfni maqngeur ni yawqha jaghaq yawqha yur nae khawf oe-awq laer haiq lof aernoeq naeq ma de arlawq. Nar วันที่ ghoeq ngae nan arlawq, วันพฤหัส jawr nan jawr oeq nan nan tsaq nga. Narghanr byawr-aq maqlaeq hmq taq de arlawq. Aqma deuq yawqha yawqha hawq cu cu nae oe-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf ma lawr. Ngaq har duq ghawq cu-anr le-awq geuf nya mae de. Aermawf-eu nar arlawq, cu-anr le nar ghawqni dzaqnaeq ma laer mawf geuf ma lawr. Aerle nar yawqha dzaq-eu hawq cu cu nae ya oe nga laer aermawf jeq khawf pyeuf ma arlawq. Teumirnae nar beu narghanr byawr nar yawqha yawqha ya yurle-awr dzaqsaq nar beu, uqcif byawr nae yaerdawq khawqnymr nae laeqhmq taq-eu gar aqdui ha tiqkawv lof-aer dzaqnya mae laer heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae oe laer laeqhmq nmr-eu aqma deuq khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Nar aqma caev ma caev jawr nmr aqma deuq khawfni noeqcaev nae oe-awq laer kurcawq ma hawr nae, yawqha-euq garjir gartaw arlawq tiqjawr maqoe haw-eu aqma yawbui maqoe haw deuq khawfni heupov-aq oe-awq laer kurcawq ma de arlawq. Nar aqma deuq taef-aer maqngeur arlawq, yawqha paeqyaq-anr sheuqha le-eu aqda deuq khawfni oe nae narhaq le nya mae laer aermawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqma yawbui khawf noeqtmq ma arlawq. Aqma deuq oe-awr nae laqkhaq caer caer le gar, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer caer le-awq laer kurcawq lof-aer noeqtmq ma de arlawq. Ngaq har khawfni nuima caer tanqtanq mir-a arlawq. Guiqlanq khawf shar caw naeqlaf-euq de arlawq. Yawbui hmq Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar Miqyaer janr ma arlawq. Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dovlar ni gar mr mae laer teumirnae guiqlanq khawf shar caw naeqlaf-awq laer sar jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif aryaq lafkhoer lawq, arsaq saq-ir gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Guiqlanq shar ghaq nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif aryaq nar gar saq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer naeq-aer tafler-awr nae ghaq yurgeuf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Ghawqmya pov ngaq ha maf nuima maqsar maqsar jawrluf-eu haeq nymrcif lafkav gar hawqnmr-eu aqyuif nyir aqgeu aqma kaq nuima maqsar maqsar jawrluf nar khawfni haeq nymr nae nawq jawrgar nae oe nuisar of jeq aqyawf khoertav nawr dawq-anr naeq-awr nae haeq nymr nae nuima bi sarlar-awq Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq ha maf yawqha-anr dawqpae taq-awr nae mrnya shar ngae tiqjawr khawfni, nawq nae garmanr kaq-ir taq-aer gar jawr-eu lof khawfni dur mya Miqyaer-or. Aerkhawfni nawr-aq, aqmyanluf jawr nae, aqmyanluf dawqpae jawr, aqmyanluf gaq-awr nae, nawq gaq jeq nae ganrjanq naeqlar nae canrkhof naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Lermae huiqma ngaq ha maf nawr gaq lof nawr gaq-awr nae, nawq aerdawq narhaq-awr nae nawq-anr hawtsov taq-awr nae daef nya uqtaf, Miqyaer-or, yaerbof gui ngae khawfni maqaer, guiqlanq shar ngae khawfni maqaer, cardawq ceuq ngae khawfni maqaer, Miqyaer-or, nawr yawshuif shuif laer ghae-aer jeq ngaq ha maf yawqha nav nawr parpaw maeqnaeq laer tiqtiv par sheuqgor naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma Miqyaer-or de. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawr gaq jeq-aq tiqjawr-ir maqcaevler ni, ler-eu maqbaw ni gaq jeq nae gaq-awr nae, iqnan ngaq ha maf daefzir khawfni Miqyaer nawq-anr gaq-eu lafkhoer, aqjeq mr-eu shar maqkaq nawq-anr gaq-eu lafkhoer mr-eu shar ni ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq navluf-anr lawq, nawq-anr gaq lafkhoer mrnya sharnya ni yawshawr sar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Haeq nymrcif gar hawqnmr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqaer, aqbur khoertav maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirkhanq guiqlanq huiqma. Guiqlanq ma yawshawr saflar-or de. Nymrcif aryaq heudawq bae nae ghae-aer arsaq ghae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirkhanq guiqlanq ma. Haeq nymrcif hawqnmr yawqha navluf khoertav nuisar of laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof jav-awr nae, aqbur khoertav ghawqjav uqtaf maeqhu paw khawfni Miqyaer-or, aqbur ha yawqha navluf daefzir lafkhoer nawq-anr hawtsov taq-awr nae, yawdaef daefnya nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq gar nae nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, nymrcif lafkhoer nar heugar saq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.